Everyone, jotono shari kaham hor kaham tabu hanggang ke horni current korido ko candle by dinner ni bagai nai mamu song tong layo ai ngo tong ko kai bo hanggang ke te ko thai bung buslei yogui tong ta ga yang orong hanggang ke thai ko muya bai thang buslei gudok chalai nei nana athurok sai nai iko mo ko mui song ni bagai ready khai tong light bo korido na hani yang prepare khai tong ta muya bai teng bus legu dok salanya hini nyai iko teriya yang go sini behen bo kan ke ko teng bus le yok tong kisa sa kisa ti si ko ko di arum bo ngai ke mo so yok tong mo sorry teng bus le yok tong tama alo ro kha sini menai mogodam deli chau do bo mogodam belain thong jabo ni deli sari kala ke mogodam pai deli rubu chau karin phai do karin phai nai phone charge jore kisa pori gra na khana exam hai hai tong pro khana to mande ke thajung se karin phai do ga ga na song ga ken ku dok de tong lai tong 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 ke bo rizan karin thang sai mi ya ga ke tini video tam sung ya kisah saya cikun tiya ang video robo kaya balu katang ngang ke video dak hang ngang ke MB payo do ngang ke MB asa kaso del do dai me blank en bilai video dak ke MB sa wifi bunana hamani bo machine simna haman na sa kya ngang ke wifi na kang ka ang video regular ro khlai sinai ron suk to mata peno kisa misa je an chuk tai ang video dai re nai belai dui barok MB ma do video upload khai dana kata ke tini ni video am sakto lo ya chikan sanong nai te kaisa kok ang tai sapsa pore nong no sanai kaisa kok tu abu ta mani question khai bedi tarpore se sanai kaisung tang mai sai tong do muya bai thembusli gu dok thembusli mosdeng am sung no mong ni do 7 morning ni weather tini pura na chikno phum kaham tini ganga next day ko no rok no kais kok ma sasne ka asa ko tini to 28 ble asa no khakuru guru ngi wati wa mani no khakuru guru tangi saiman modare jutor lai to ambagai no khakuru mu ko ni sastra ostra da ni amar rok kita lai di ba ganga aboni ro phera kong ta no khakuru mu ta yang go menai mani hui to do kam tang rok phaya ambagai na song ko so man suka mamu song rok phaya ba kita tapi tini ko ka dem bukrei ga an exam dong an exam bo adang madang tin tawo something dong ha mai je pai drop mai je pai nai na nai du du sa pai do chini muno nai da muno bini kam ti kunia bo sala ni thuna ni bin nogo dong am sang kam ena mu lagi sa ego nok bono buri hini man sok dong da bo buri ya bo chalasi ngo mai ti koto box sajak weather 타주고 강 아기 개 증어로 뿌냐 그달 파이프롱 강게 어로 타주고 막 타요 받다본 강가 버타시르야 좀 보세네 그새 통화 아기가 가 자가 타이소 막 그럼 버타이 방으로 아버는 버타이 포겠다 이게 따본 강가 북한 불어 바게 돼 버타이 라이시도 어머나 따보 버타이로 문바 향가게 땀파시 마르나이 ge jara ani channel no subscribe khlaya kong nai ge please subscribe khlai ri tai comment ro boro di ro pati video nai na mo chung ang to bisi phataro ko bong khosa ge do but abo bo no khosi nai ang inga sai jaman no ko mang tai bisi video khasina ba puri phanchi video se khaji ge phun cha pani kapsa ka kirwa amba ge ha tini kaisa mitu ma hata agi nya agi hosa dong boro do abong kha ko khoroksa age jingzrai puro hostel tolai manta ngange salsa no ang bazar thanai tong ta sari go bazar thanai tong ta baisong bai bazar ti khanya bazai jeli no sa sari go ngange hadi mana pe bla jang bazar ta ngange hai hai jempi wana ngange bazar pha pha ta jeng deli no sari go hadi mana pe ga dini ta bazar phai ne ke ta ka andol khoroksa samna tong ta chumai baksa no ngange boksa ta jakum ni hinu ka chi yang khumlung bo rong ngange je sana phano gtei hini hindu gtei hini ka charota ka bokha biang ni jani khamo pok thagi chrai furu la chrai furu kok singa bo ge bo chakum tu bidi ni hinu ganga chi yang ganga chakum no ko chakum la muri dulja ketika hambai yam no ka chakum la hanu ta ngai ge
ambuan suka bo abno kesar kerane mono sakum la pairi kha am se baro nugo hino hai ang mono sakum se kesa bla sa ningta maro ti sakum la pairi phaisa ni hino no bono ka sakum o ko amuri budul ketino tamjan himbu ang bo ki thaga ta ga ang bo ka sakum kesa ma ba ga sakum la pairi kheta bono am su khai rok buji ama ba ga ke ti kaisa ngke khwai sadi gong ke yong yong ne ba I think bu khwai ni hai ma tung ki sa mu tung sabna ta bin bu ko bin ya bo muya ya so khai mane muya bo so khai ta petha petha chiko chiko se kanai thak so bin ya shino ching bono mane ching tol kaisa ta tak sampli bai khom bo ching bono oneng nai to khado jaga jaga Facebook ro nai to kha but bini chiraya to ma ba tak to ri ba hai jan chehra ta sai miya ga bin mungo sabna ta sabra de porma bini ya shinga ka chiko chiko muya ya so khai ba khnai tho ga tak nong nan thai sukuno gono mia no borwati phai nai oko bothai kaisi sekrai glang thanga iko obo kha nana thai suk pai kai meni oro oranga ga phangses narok siwa ayang chiyang te kisa parao ngage phangni ta phangdam tun ri man ta obo oai ngo phangsa tongmani to tong kari kha pok thanga obo bothai basa sitakle pai mana ro kai nei iko mia norwati phai ke ba ko bothai kaisi sekrai glang thata magana sai phama sis nei mango sabni favorite inga tongna joto ni favorite abo hangke ang ani bondu jengni ni khumti family mo red color da yellow color ang thanga sai malia ai ngo kaisa kai rikha but chini no go hangke bura saitan tong do bo hangka hangke sa khumrok nai mantringya ang khum kayu ang bata khum ka kalia bus phujai tam phai bayu khe ono purubo jaga asuk joba ka ma hang tongmani aloe vera rok ma upar pabara si phang tam phai khibsibi tak no thanga exam re phaidrop ani parcel naising tongmani Flipkart ni kan parcel nei rok obonu final look ang obon rok jajake ang ani bio link ori tolawori description tolawori ruana norok link lai nai nadi nai thoka look obo Flipkart ina mani obo bona mani my mom